Nonsense! You know this one, eh? You have started again. When people dey say new year, new me, no, their own na the new year, old me. Government that is meant to protect people. Security agency that is meant to protect life and property. No, their own na to just dey cut and short. Our value. Whether they give the target to reduce the population of Nigeria, I no know. Omanya. Elder, what happened again? Koyo. Do. Do my dear. Na where I for go settle one matter now, dey waka dey come. Elder, what happened? Before I talk anything, help me watch this video. Help me watch am, watch this video. Officer, don't try that o. Officer, don't try that. Don't try that nonsense. You try that. I'll kill you, you bad. Maybe you look, officer, you look am, abi? Dey bad. Don't try me. Leave am. Okay, leave me. It's okay now. See, I'll come and even bad. Dey bad. It's okay. It's okay. It's okay now. Okay. That one never do you. It's okay. It's okay. It's okay. You can get the other police. It's okay. You don't do that now. Why you? Go police your fire, man. You dey mad. I'll kill you. You dey mad. Don't fire your fire, man. Abi na you get the motor wey dey say? You see wetin I dey see so? That is government that is supposed to employ. Nigerian police, you know me, I no dey like to involve myself for anything corporate politics. But you no dey let me resist. Make I talk, because if you talk now, dem go fine you. Make dem kukuma fine me. Na that video na I dey show you so. I say I dey recover from that one. Another one happen for Benin. That particular video now, someone dey call a police officer, putting on a Nigerian police uniform, crack gun. He begin dey pursue citizen up and down. He begin dey shoot up and down illegally. At the end of the day, no be the scalp wey give that innocent woman na pay me. I no even know wetin the woman do. To that extent, a police officer dey talk for your mouth say, "You no know me o, you no know me, I go just finish you for nothing." A police officer calling a woman an ashawo. Oh, as I watch that video, tears roll come out for my eye. I no know where we dey go. Make I recover for that one. For Benin, the ones wey dem call DSS, say dem get where dem dey go because dem dey always busy na. Dem dey always get who dem wan go oppress. Say for Pobaslo for Benin City, dem dey beat one way. A lot of cars were beating one way because of the traffic always there. Okay, na no do no do. People wey dey tipper garage, dem come say make I dey do, ah, this country na my own. If we no put hand, e no go work. Since government no know to take do flyover for that road, because that road you fit spend 3 years there, you go dey hold up. Hold up want to finish people, especially for that Ramat Park, for that Oregbeni market. No be that one be the problem. As dem see say people don dey beat one way, who dey go no dey go, who dey come no dey see to come. Na the tipper driver say, "Okay, let us control traffic." The people wey suppose control traffic in Areva, dem no dey there. They were controlling. So as dem dey control now, dem come dey return people when dey pass one way. Na DSS wey dem say na dem be God, enya, dem say, ah, make dem comot for road. People say no, na una create law, why una dey break am? Una go follow road wey una suppose follow. Before you know, na dem open fire. Dem now open fire o. As dem open fire, dem kill one person. No do, no do, dem shoot sporadically, every yanti every go. Na so dem take dey speak am for English. Dem spook, everybody run, dem begin shoot kpu, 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 because na our body dem dey get power. Boko Haram wey dem go fight, dem no go fight dem. Bandits wey dem go fight, dem no go fight dem. Benin Auchi road na so so kidnap dem dey kidnap us there. All over Benin now, kidnappers don surround us. You go say make you face Asaba, dem dey there. Make you go Lagos, dem dey there. Benin Auchi road, dem dey there. Na only God, na only Warri road dem never dey. Who know whether dem never dey start to the stadium? No do, no do. DSS open fire. Dem don do wetin dem wan do finish. Dem seize everybody phone. Delete all the video wey people record. Begin blow. Dem blow comot. That one no reach that people. Oh, people begin cry. Elder, no cry now. We no go gree o, we no go gree. Na dem go DSS office. Na dem open fire again. Una because dem dey happy to dey shoot their own citizen. We go go outside the country. Dem say racism. People go see Nigeria, dem wan yeye us. Dem no dey treat us well outside the country. But in our own country, we don treat each other right. Before you know now, Iyana dey sun Afilosisi, all those one come cry go TV station. Obaseki na man, that Obaseki dey there. Obaseki, God go bless you o. You go there, you say you were not in Edo State where it happen. When you come, you visited them, the family of the deceased, you don promise them wetin dem go do. My own now be say, no be people na shoot that gun. Bring them out. We need justice. Bring them out. No be ghost na shoot people. We no go rest for this matter. Make una bring them out. 2022, e too early. E too early now for us to dey see. I don crack voice. I no know where we wan go again. Egbe woman, insecurity na is not the order of the day. Yet innocent, the unarmed civilian na dem dey get power. We never recover for EndSARS 2020, October 2020. Now this one wan start. It will not be well o. Whosoever that was involved in this, no better for them. Abeg, my brother, no go.